Ya sõsg ya wasa ya ken zina zamseg la yura Andrew Park mana akadan sam kpɛm Evergreen Corridor Kanebe New York la zina bori ti zams ni naaba ni ka ba da kuli paasi ba ba da bi soba yura kpɛs gbaŋin na ka tun kani kan paai naari ani Yesu Kristo tuŋ la dini be Matthew gbaŋin na zuga yi ni la di ani bunkani nimmua ka fiya gosi di puugu ni di naanam berigu bee nina ka ba pugbi soba yura kpɛnsi ti nin wala baŋdi ni fiya ken Matthew gbaŋin na zuga yi ni purugu piina ayopɔi di paai ni ti yi Yesu tuŋ la purugu ni kembe baba kɔba ataŋa ka di ani wuni zuɣumaana piina anaasi ka yiga la ani yini Abraham sani ken paai naɣi David ka ayi ni la n ken paai David ti ken paai ban daa yi Babylon ni lebina la ka tani la mi yi din yi Babylon ni la mi ken paai Yesu saŋa la fiya gos yuma la ni di wɔɔlim zemsim fo na baŋ yi babisiya bee niya ka ba pu nɔkɔ di paasi fiya gos Abraham banda dɔɣi o yuma siya ka ken gosi paai David ti mi da piili o naam la yum siya la fiya gos ti ani wuni yum tusu ni nyaɣim ka a yiŋa ni la mi yi David san ken paai Babylon saŋa la ka di mi paai ni wuni yum kobisi naasi ni Ayubu puugu ni la ka di paai na ka di mi yaa yi Babylon ni la ken paai Yesu saŋa la di mi ani wuni yum kobisi nu ni pisiwai ni ataŋa ni ka ti yaa gosi di ni di zomaaŋa ni di mɔri zomaana wini ban piina anaasi ka ba wasa mɔri yuma ba ni tɔŋ taaba ti yaa gos Wẽnnaam gbaŋin na din nari yi daan shim ani yi yuma pisi ni anu ken paai pitã naam deebu na di daan shim la bee zomaaŋa na daan shim la ka ti yaa gosi di yeega zomaaŋa ni la ti na nyɛ ka ani wuni yuma pisi ni yina ataŋa bunkani zootoo dini ka Wẽnnaam gbaŋ la paali di nari yi daan la ka ti yaa gosi ataŋa ni la ayi ni la mi ani wuni yuma pisi naasi ni ayiŋa dini mi tooi yuma pitã la din na ni ka ti bɔri ti gosi di suŋa dini ayiŋa ni ka ti gosi di la din na mi ani wuni yuma piina awai ka a yaa di nari niŋa n pi tooi yum pitã la din na n siya la don ani yeti yaa gosi ayiŋa ni la ka mi gosi yɛlikuda gbaŋin na n paani shim la ti na nyaŋi baŋ yi zomaan siba bee niya ka ba pu nɔkɔ ba paasi ti bɔri ti nɔkɔ Matthew gbaŋin zuta yini purigira nii n mi ken nɔk yɛlikuda gbaŋin na zuta ataŋa purugu piina ayini ti yaa gosi ti na nyɛ Joram daani Uzziah biig ka ti yaa mi gosi yɛlikuda gbaŋin zuta pitã na ayini purugu piina ayiŋa di paali ti yaa gosi yɛlikuda gbaŋin na zuta ataŋa purugu piina ayini la paai ni Jeroboam biigi da Azariah ka on biig mi naab Joas ka on biig mi naab Amaziah ka on biig mi naab Azariah ka on biig mi naab Jotam din paali ti yaa gosi kpɛla ani wuni naanam wuni ataŋa n yi ka ti yaa gosi puan soda bɛ ka bu ni Atalaya ɔnna yaa yi paasi ani wuni naanama ataŋa anaasi n yi ka kaa kpɛla ti yaa ti gosi naanam bama anaasi la ba wusa mɔri tuŋi bee ba tɔŋni ni Atalaya la o da ani puan bɛt fiya gosi bama wusa da tum ni ba maani bada ka fiya gosi bama wusa mi ni ba da pekpi ba Wẽnnaam kum ka ti yum bɔri ti gosi bunkana a nimmua di puugu ani yi ti gosi ba da tɔŋni ba da kpinni Atalaya ka ba da ani baa maalag ka banda a baa maani di mayiri la ka ba da kpi ka ba paai ba daari ba da kpinni ni Atalaya ka din na yɛla ba kpinnim kana yɛla dake ka ba yi ka basi Wẽnnaam
kadine ke ka ba yuda pa pass tung bananila te bor ti yungos ndi atalaya kanga o a anone te agos atalaya Hebrew pogo ne digbin pali oni ka winam tiso sang te bor to gos deni bo mal ka so na could be put to be your oni ka winam samo na yu sang wa ka te agos onada ajoram poa onada a Josaphat big ka de beni ayi nanam gbangen jutani progot pina ani ka joram da de atalaya layela ka oda ken wenne ihap nda assume ka oda tumbet winam san fiago Josaphat da an nasong oda an nasong pam amma oda male ra yidiga yinni ka onda yidi shilla oda kene ka ihap elo oda kene ka kadi atalaya ko a obipua dinda ayidi kane ka oda mal ti ya yete dollars atalaya tung la gosi bobana maka nga malbe tena yanga bangi ayina nam banga zutan ni progot pisina ayubo la ken papisina yo poila pa na ti ehab bigla na Jezebel da a na bed ni na pwa bed bane da be Israel solum ni katabot gos ano a Jezebel ona da atalaya bigo fiagos ayina nam bangan zutpina ayubo progot pitana yene de yalati atala da ana Jezebel big ona da anap sanga kana Jezebel da ane oda ka Jew ni da oda ane Gentile need fiagos obida ana Etel ka yoda gwin pali ye on ne bar kana ka bada buni bala ka fiagos yoda meng mapunge ka bangi bara ane ba manep ka bara kene ka tenglo mumi ben na kan na bab kana mumi la usa bara kenne ne bara ken ka oda one pa kanada zi bal banda wogot bada la tang banda la ka bazidi ken tenka na usana juda solo musa ka bayonda kenne iha bada bo si musa ka badake ka bayon pili wogot bal juda solo ni te yaken tu ni ti gosa de yela sunga atalaya tumni te nabangi Etel da ane Sidonia dimla nab Sidonius anon nama Sidonius dada ane Sidon bees katiagos pilik bang zut piga progut pina awayati Kenan ni Sidon da abiga yinne Sidon da ane Kenan big obiyiga bigla ka Kenan da ane onna ka Noah sangala ka ora pam no pora kafiagos ka Kenan dimla bana da yelba karim Israel dimla yisla ka bada tinyanga ba kada di Kenan tengla ti yakin tu negos zilo bangan zuta yopo enila de pa netinya ye winam diet ba ye bada dibe bada el Kenan dimla ka odayeti yera elba da diba ba pua yuse madake ka ya pua yuse elba ya fendige me ya nibla nyisi basan ka dinan ke ka yi baba malaglani ka we diet yi ka bana du zabne ya ama ya zirim kinking fiagos winam bangla kwente te si madina la no fiagos ayini atalaya ni da nsam din a Juda din ban nanga de namani la usa fiagos ayi nanam bangla zuta pina yene progra yini fiagos ayi nanam bangna zut pina ayini progra yini la yinab azaya ma atalia nda nye ka ba ko bi nap azaya la ye oda duogba nap tung dimla wusa nkoba nam tung dimla wusa ka oda ni wala oda duogba ba wusa ko te agos ye nam bis ba mara anon ko da ko bala bara anon omenyas ka pua bet kanga ni wala nkoba wusa bas bara ane bane ka wena mengda ni wala wena mengda zil nortis David la ka odaye wena mengda zil nord bana zanlo onidib Jerusalem madina bene ayina nambangan zuta ni Fiagos ye wena de li wena mengda pabot ye o Sam Juda David yela
bozigo oda yelo ye ona nokten la nokunin banusin oda ye nokutin la bana gastun bana anana mania sanga wosa ba winam da body something la bozigo David yela onda mal no na David yela la oda mal ama atalaya da zini wala zini body oko yasa oko David tun la wosa ka samale ama winam da ko basur ka denna male bozigo winam yelik ne ono zilik sil kana gule taboto go shibabunda mal pela sanga kana man pem kana da beni ka buni josaba da du zin tes winam ya gos ayi nanam bang zupina yenela bible bang yelia fiagos ayi nanam bang zupina ayinela prograra ayingala ama je joseba on da anabla nab joram pua yuela dan noko otan nab ahazaya big joas yis na yin la moro zo yi bane da bodo ko la san ora noko ne ubi yuela swa dogbe degen zinkane ka atalaya kunyo le da keka bapo yange ko onne ubi yuela da pembe swa kenzu soposum yin la yum barakombenia yuma ayubo atalaya da denam sansiala program na sala yi atalaya da de unam la le yuma ayopoi sangala yeho yada dato mbul soja na mpem bane so enidip kobe la las ne bane akar dim ne bane good zigla wosa ye ba lazuk sop posum yina oda na nor ne baka keka ba poteso zuk sop posum yin la pogen ka o yis na bla bigla na paleba gos bada swawne posum yina swaw do gben degen na yika ba bene bila da kase no asim wosa onto nobo ka de teken pa yuma ayopoi atalia o namla sangala yuko bul langi madem na soge na mayon la asaba kake ka ba ponor zil ka o yu is biga na one ben anamla bi ka isbana yanye dene ka dawla da mal ye dene masim ka puala da mal nenga bor pal man fun yibo nenga mpan man fun ye atalaya la on zina tisne nimbane zabat ne yesu nidip ka ba moko ba botne oda botne yo ko David bis be David ya susa tungosa wani winam da yel shimla kad shil kolon kai nange nkada lebe sama leba se fya go jo sababla digbin pal ye winam meng nonar focus yum jora meng masim winam nonar ora ani winam ona ka winam malo nar ka oni dake zine kika winam jelegla nkina gas ka oda zine tisni winam ka zal joyas ka obenia yuma ayubo ika yuma ayopo ilanila ka winam yum di piara yun kena tisba yun sam suntana pang ka yun zil on winam meng namla ka daba ayopo dar vosum dara ke johoza pili yum piat winam tisno sila tisba tenamban a karim bisla te vosunda an dabsir kane ka te kenne posit winam la ka dabsir bana nadi te piat be te yel wada zil kada ni wala kada samsung tana piat wosa be sutana itma ka yesu ya te fedegi lebna oyo samsung tana ne batuma wosa kana ni wala kana degel winam namla dunia kangani ka tiagos bombam bonkanga baby Juas onda a big nabla bila da zitir kina kadene pan man fon ye wina nonar koron kunya nya koge sede kada koron kina gal ayi yel koda bangna zutpisina atanga progoda atanga ka fiago si ayi yel koda bangna zutpisina atanga progoda tala yi ye nidi bo sada la as wina posum yin la na nal nor ne nabla
Joda da za yele ba yi na big lana de nam so solim la wo Zusof la da zil nori tis na David yas la. Ka Fiyagos den da mal shimala ka atalaya ka bada Easter atalaya nam ka ndong nam la lebesining den nara de belo sila. Ka den wusa azaya la banda man na bada ka wina mada yisiba mbo te gos den na yela bila. Tebao te gose azaya onda ane joram big na atalaya big. Fiyagose ayinga gbanani zut pisina ayinga progot pina progara tanga den na me yelia. Fiyagose de yatie dan yel kuda zut pina pisina ayinga progata la nab ahazaya meda dolse wo ihab yideme ning siem la bozugo o ma da sungdo ne ka otum bed. Fiyagos o mala atalaya onada ning wala onada pan na san na baka otum bed la ayinga la an Joas na ma yinga la an Joas ka one da'a one anam la bi kanariye o benina. Ka Bible banke kata bang Jehoda da dan voila Joas dani wala da beni winam san ka dina ben ka Fiyagos dina yel kuda ayi yel kuda zut pisina anase program ayi ngala ye Joas da tom lene nar zuk sobla ni yo mbane wosa ka Jehoda da aman manla. Ama Fiyagos Jehoda da kila wada fedegne kapelin man den nariya se ayi yel kuda bangna zut pisina nase program pina ayopo la yel shilo wana. Fiya mekaram ayi yel kuda la zut pisina anase program pina ayopo la ni la me yel ye Jehoda da kumla nyang Israel kwen nam da king pose nabla ka salo ka o wom teseba bada kes Zusof one ba yanam winam labas ka poset asera one ba la da zira ne winsiba batum bed la zuka Zusobla da keka tok si Juda na Jerusalem tengen na. Fiyagos de kayi uda kelisni o kwen na manor mane be uda be kelis Jehoda da salo sila mane ama uda kone Jehoda da bi kana ka bune Zekaria. Fiyagos uda kone bozugo uda yo o yelle oma sila pudi ka uda pesiake ka fiya mekadem Zakaria gafara ayi yal kuda bang na zut pisina anase progot pisila yika winam 6 Zakaria on sam me Jehoda la on da man la zuguna ka oduzi nidibla tuen ka yele ba ye winam busi boka ya zan zug sobla nore ka yako ye arzaka yana me zan zug sobla zug o me zan siya ama bada gbawo yela bed ka na bla tisnor ka balobo ne kuga ka zug balobo no kuga ko zug sop posum dogla zambengin na Joas dapotinye tom soma bane ka Zakaria sam Joda da tom ntesola ka ko obig Zakaria ndabot kumla ka yeli zug sobla gosum yana metom sila ka ke kaya namsi liyela ya yako Fiyagos bunkanga be fiya karim nenga babu ne kene fotenna tombet kane ka jua za tumla babu ne kene fotana Fiyagos nenga te karim mada panete ne bunkane abunte tar ka ani mua bedgo wina ngbang paleti progur pisina ayinga layeti Joas da petens Zakaria sam Joda da tom song siete sola kako ye wina ngbang yelika oko uda poko opitu be bire ama uda kingetu no ko daw Canada songo pala big di bodie de keneka manafum bang keka manafum bang de no ka Israel dem la da mal Yesu da signala Fiyagos yi bangna zuta at nase progut pisina ayinga la meyel ka Fiyagos
yi bang na zuta na se progut pisina ayi ngala yi ra yi yelum na fero yi zuk sobla yel yi Israel ane man bipem onda yel shimla ate gosum babala kan yel Israel ane man bipem ma onda tomo biga yinu Yesu Kristo onda kana Israel dem da ning wala bara kinga tun ka ko ba samla big ka de bin pal ye nin salab sanga wosa bala nin wala bala man bedi mpogod winam tiagos amezaya yigna oda male dine mals winam ama onda pa myangar di nyanga oda okumen kada pile do sumenga gola kala pile man barayas fiagos ninga wona yam kar pogunne fiagos yigna tensa yada zabataba ka tenga yini nyang bara ite tensa te ye tinan winam la nyang ba winam la amizaya da zap ka pinyang la oda pile wogdne edom din nabla ba winala oda bara mala potere ne ye ba tinan winam ma pinyang ka ba winam manyang den zugo to dol ba winala ka fiagos madra kala ona da ken li nyang de gbinda pali ye ban winam kana ayawe winam la ona da nyang ka de ning wala ka ina le fedigi le wogo de ba wina ya ne banna nyang dina ka fedigi de wogo no ba ka yana nyang kale mana la yasa fiagos ayi yel koda gbangen sut pisina anu progrot pisina ayopoy de yeli ka karamani la den yel siem yel koda ayi yel koda sut pisina anu progrot pisina ayopoy lim pingil sankan la amazaya da fedigne ka bazuk sobla bada la staba ngba bedo yela ka ozo king Lucky Stengen ama bratom nidip Lucky Stengen kabakin ko anina janya ko fiagos amazaya da fedigi ntom zed winam be ka bodol winam ma ani kabamira fedigi ning wala kadeken ko fiagos na bama wusa ba pini yogo baba pi ba winam kum ka tiagos ninga wusa pan manafon yibo fiagos fangre ra pin shim ka Reverend Abraham Park na tela anayi de borde de palatine ni libera tombet sia na mara tombet sia pork wina no na la ka dene dake ka bayi banda sobat Yesu tung ni na mani de August ba Reverend Abraham Park da panetine bane ka ba isiba bojugo banda dol lik to malayela kati August Yesu tung la da be Matthew nila de kom kan ka de zang de wosala ka ba kan pin ba pin poto ba yoda kina tula de August Yesu tung la ka ba yeta de gbine pa shim an ye de panetine yada tungu an sim kada pan winam to mara sim fanga da pin sim kada kayi tung ba wosala ka de sobe mbe Matthew bangana ka de dol sanya ntekena pasanga kane ka Yesu Kristo dakena la ka de panetini de bede to kan sim tina mo to kan milik sim winam kane ma yelsida shop ka pe gongod la woni angada pan dolsi ba nina obisladni ka tekena pa Yesu sanga kati ya gose tun kan wosa me pa na manafon yi de ya to kan an sim wosa winam yetman fon yo ana yel sida shop wana yel sida shop nteto onona la kada ya bodon toka anin sal to masi nin tal yibe gosam winam ka ana yel sida shop kenni onona la ni fu ya kadem ngos tun kan ngawusani dinna na be fo poteren ka fa bangi winam ani oni ba mor wa yel sil da ana winam nonar nan zi sami na zi koge shil kaina ne an kogo lebe wale de ya boda de to kan sim sultan ebo umuk sim yo ogu no nadla karakena ngade winam nonglum la de koron ko yanke ka de shil kogo le de ya gosa azaya gbang na zuta anu progrora ayuba kempa yopoy de ya gos azaya la zuta awai progrora
progra yubla ye badu abi te siti bate siti briwing on na so te nam solim bana bu ne ye on saan ne nyalama winam on apang sop te ba on be sanga wosa so malsam na big o nam la na nobek ne sumbosum siem lako morbenne ona zin nam David nam bang la zuk kazil nam la songa ka ke kale morpang ona tom ne sida ne popilem lenyi sankan la ne sanga lene ka benne winam meng tongla ko yino ko mal ne ngawsa sanga kana wosa ka fakaram winam tungla aside ka fabangi winam ana one pogongodo ono yelegbe ozielega bepo wade ono nare aside ka fabangi fumeng akadem bila winam kongma siele fe yela winam ten siele fe yela de yede kenana gasne ka siel koron ko samade ka winam poten kane ko morte yela makayo samate ana poten kan na teste bag song ka dena ka winam morte manafon de ya boro ton kan siem lose be suela ton ka toy siem be su golsuma be kun kuna ne zuya ton kan siem bombora asim musa winam na zite ken ka mzine zine kama sosid winam ye winam pang la zuge winam na song manafon wosa ka tena yang zin kana mor pang kana mo zesim ka yang zite ken pai kele ka so winam ti ba kana be arzana ti puso bedigo ne fu winam te te yelegla te puso barka ne fu winam nke kata pam zamsik sila te mele puso barka ne tinami morshuri te pia fu winam yelala te puso de fi tinam zamsil zina la ya fu winam na sunguti ka fu winam pangla na kente vomunam kana sunguti kata na yang silwosa ti miye te winam la ana one toman silwosa alazugya kel kate kpempelembe nonar kana pogun te kate kpelembe ka fun wina mena sunguti ke kate susuyani ka tena mod bugum kana deteti kapa ne tetenam na yangi ntom fun wina mtoma la sim ka fun wina namla na yangi zina menga te posha ne fun nonglom ne dene ka fun man wosa tetela ne poten somba na wosa ka fun morte tetela fo mor poteri fo tiste albarka aden zukata poso de fede yela ka te yeti winam to kana wosa pon to kana paate wosa fon winam na songoti ka te yanga tiste sida ka yanga zin ka yi kata motiri fo mor poten songoti yela te posha ka fo winam dake ka te yarala ndam be vig ba biela dada kon fo winam kel ka fo yelegla nkena gas te vomen ti posha kami fana sungoti ka tnam te nala usa te na ani nyanga dem ka te vom la na ani nyalma vom ti posha bedego ka gilma for your ka post of pam ne fundi te weso sigla ne Yesu Kristo yuzu amen.